Эн этиҥ кураанах буорахтаах, куруутун төлөннөөх дьаһаллаах, киэҥтэн киэҥ кэлиилээх-барыылаах, элэҥниир чаҕылҕан сырыылаах. Ыл, үөр, көт, уруккуҥ курдук күлүмнээ, туһун тардыс, көҕүлээ. Эн норуот уола, партия уола, доҕорбут атаспыт Николай. Киһи киһитэ, норуот киһитэ, убайбыт сэгэрбит Николай. 1938 сыл дойду үрдүнэн үлэһит норуот харытын күүһүнэн олох бары салаатыгар күүрээннээх үлэ күөстүү оргуйара. Баараҕай тутуу барара, сири таҥастаан өлгөм үүнүү хомуллара, хаһаайыстыба бөҕөргүүрэ. Оттон ата өттүттэн көмүс көҥүл күөмчүлэнэр, кыларыйар кырдьык тимирэр, норуот туһугар ис сүрэхтэриттэн турууласпыт дьон киэнэ чулуулара хараҥа хаайыга хаайыллар, сырдык аттара хараардыллар, хабыр быһыы-майгы саба бүрүүкээбит репрессия ыар кэмэ этэ. 1938 сыл бэс ыйын үһүс-төрдүс күннэригэр Дьокуускайга большевиктыы партия 15 конференцията ыытыллар. Бу мунньах саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри дьиҥ норуот туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар бастыҥ дьону харса-хабыра суох буруйдааһын тыынынан барар. Маныаха саамай улахан хара балыыр партия обкомун иккис секретарэ, СССР Верховнай Сэбиэтин депутата Николай Николаевич Окоемовка соҥноммут. Кэмэ кэрээнэ суох сымыйа балыыр политическай сэргэх буолууну сыппатта, наркомпрос өстөөхтүү үлэтин өйөөтө диэн эбит. Дьэ, ситинтэн салгыы саха норуотун биир чаҕылхай уолун Николай Окоемовы өссө ыарахан буруйдааһын, тутуллуу, доппуруостааһын күүтэрэ. Уһук хотугу эргимтэҕэ тайаан сытар Саха сиригэр кырыа тыыннаах кыыдааннаах кыһын эргийбитэ. Сир-дойду маҥан хаарынан үллүнэн, уһун уутугар иһийбитэ, чуумпурбута. Бу маннык тымныы кыһыҥҥы күн Бороҕон улууһун түгэх түөлбэтигэр Курбуһах сирин Дулҕа Көлүйэ диэн ааттаах киэҥ үрэх халдьаайы тоҕойугар быстар дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ уол оҕо төрөөбүтэ. Күн сирин саҥа көрбүт кыра уолу аҕатын аатынан Ньукулай диэн сүрэхтээбиттэрэ. Бу 1897 сыл сэтинньи 21 күнэ этэ. Николай Окоемов ийэлээх аҕата Устинья Ивановна уонна Николай Иванович 21 оҕоломмуттар. Ол гынан баран оччотооҕу аас-тур олохтон аҕыс эрэ оҕо ордубут. Ыал ийэтэ бэрт эдэр сааһыгар ыарахан ыарыыттан олохтон туораабыт, оттон аҕалара түөрдэн сааһыгар да тиийбэккэ суорҕан тэллэх киһитэ буолбут. Онон кыһалҕа бөҕө кыһайан үс кыыс аймахтарыгар иитиллибиттэр. Төһө да дьоллоох оҕо саас диэни билбиккэ улааттар Николай Окоемов кыра эрдэҕиттэн бэрт сытыы чобуо, барыны бары билиэн-көрүөн баҕалаах, үтүөҕэ, сырдыкка тардыһар ыраас күүстээх санаалаах этэ. Онон да буолуо кинини Бастакы Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторун уопсай мунньаҕын быһаарыытынан Бороҕоннооҕу начальнай народнай училищеҕа киллэрбиттэр. Салгыы үөрэнэргэ олус баҕалаах уол Дьокуускайдааҕы миссионерскай оскуолаҕа киирэн баран, үөрэнээччилэр оччотооҕу тутулу утарар забастовкаларыгар кыттан иккитэ уһуллар. Онон оскуоланы 1918 сыллаахха эрэ бүтэрэр. Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонуутугар Николай Окоемов активнай кыттыыны ылбыта. 1920 сыллаахха Бороҕон улууһун ревкомун баһылыгынан ананар. Бастакы комсомольскай ячейканы уонна тыа сиринээҕи кооперативы тэрийэр. Бороҕон улууһунааҕы Сэбиэт ситэриилээх комитетын председателинэн бастакынан талыллар. Гражданскай сэрии сылларыгар Николай Окоемов чуон этэрээтин байыаһа буолан, революция дьыалатын саа-саадах тутан көмүскэспитэ. Бу сылларга большевиктар партияларыгар киирэн, Бороҕоҥҥо биир бастакынан партийнай ячейканы тэрийсэр уонна салайсар, итиэннэ туох баар эрчимин, дьоҕурун, улуус олоҕун-дьаһаҕын өрө тардыыга уурар. 1924-29 сыллары Николай Окоемов партийнай оскуола уһаарыытын ааһар кэрчик кэмэ диэххэ сөп. Кини дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа үөрэнэр итиэннэ партия киин комитетын аппаратыгар үлэлиир. Ол кэннэ киэҥ билиилээх-көрүүлээх, дьону түмэр, салайар дьоҕурдаах Светлов аатынан коммунистическай университеты бүтэрбит эдэр киһини төрөөбүт дойдутугар Саха сиригэр эппиэттээх үлэҕэ аныыллар. 1930 сыл кулун тутар сүүрбэ икки күнүгэр Николай Николаевич Окоемов партия обкомун агитацияҕа уонна маассабай хампаанньаларга отдел сэбиэдиссэйэ. 1931 сыл тохсунньу-атырдьах ыйдара Окоемов Бүтүн Союзтааҕы Киин ситэриллээх комитет президиумугар Саха АССР бэрэстэбиитэлэ. 1930 сыл кулун тутар 31 күнүттэн 1930 сыл от ыйын 4 күнүгэр диэри Николай Николаевич партия Саха уобаластааҕы комитетын бастакы секретарын эбээһинэһин толорор. Онтон 1931 сыл атырдьах ыйын 13 күнүттэн 1938 сыл от ыйыгар диэри сымыйанан буруйданар диэри партия обкомун икки секретарынан үлэлиир. Дьэ ити курдук бэрт эдэр сааһыттан эппиэттээх салайар үлэҕэ Николай Окоемов киэҥ билиитинэн, ырааҕы-уһуну анаарар дириҥ өйүнэн, сөҕүрүйбэт эрчиминэн элбэҕи оҥорбута күн-дьыл аастаҕын ахсын дьэҥкэрэн иһэр. Хайа да салааҕа үөрэхтээһин, культура, литература, промышленность итиэннэ тыа хаһаайыстыбата сайдар суолларын тобулууга, ыччат комсомол үлэтин көҕүлээһиҥҥэ саҥалыы сэргэх көрүүтүн киллэрбитэ. Кинини үгүстүк суруйааччылар мунньахтарыгар тыл этэрин, ыччаттары кытта көрсөрүн, сэһэргэһэрин, театрга, редакцияҕа сылдьарын көрөр этилэр. Платон Алексеевич Ойуунскайдыын чугастык билсэрэ, табаарыстаһара. Саха икки бастыҥ дьоно доҕордуу сыһыаннарын туһунан народнай поэт Күннүк Уурастыырап «Хатаппын саҕабын» диэн кинигэтигэр маннык ахтан суруйбута. Николай Николаевич Платон Алексеевич Ойуунскайы биһигиттэн таһыччы тутара. Ол бары өттүнэн барытынан саамай сөптөөх суол, партийнай салалта этэ. Платон Алексеевич даҕаны Окоемовтан астынар, ыйыытын-кэрдиитин, тылын-өһүн аахсар киһи этэ. Кини дьиэтигэр поэт сөп-сөп кэлэ турар буолара. Онно той литератураны ырытан, ол-бу боппуруоска мөккүһэн, саахыматтаан тахсаллара. Иккиэн даҕаны салгыспат, көхтөөх-нэмнээх дьон буоланнар күн биллибэккэ хаалара. Николай Николаевич Окоемов өссө биир улахан өҥөтө эдэр талааннаах дьону үүннэрэн таһаарыы, кадры бэлэмнээһин этэ. Кэлин кини суолун салгыы солоон республиканы салайсыбыт общественнай-государственнай деятеллэр ортолоруттан биир чаҕылхайдара Сергей Степанович Васильев-Борогонскай. Сергей Васильев Николай Николаевичтан 10 сыл балыс этэ. Онон хайдах эрэ убайдыы быраат курдук истиҥ сыһыаннаахтара. Николай Николаевич аҕа киһи быһыытынан сүбэлиирэ-амалыыра, көмөлөһөрө. Суоттуттан суос сатыы дэгэйэн Якутскай куоракка киирбитим. Сүрэҕим үөрүүнү сэрэйэн обкомҥа эйиэхэ тиийбитим. Кэнники эйигин көрөрүм сценаҕа артыыстыын мөккүһэн тахсаргын, Кукаакы клуба оонньууга саар орден дэтэлии хаамаргын, эйигин көрөрүм кыымнарга ыскаабы чүүччэйэ тураргын, колхозтаах суругун хаһыакка кылгаппыт дьоннору мөҕөргүн. Көрөрүм, атынан Бүлүүнэн Тааттанан суол хаарын тыырдаран бараргын, тоҥ сыарҕа эгэлгэ тыаһынан хоһуйан куйааран ааһаргын. Дорообо, Николай, эн кэллиҥ. Быстыбат ырааҕы эргийэн дойдугар, доҕордуу дьонноргор сүрэҕи долгута күүттэрэн. 1970 сыллаахха ахсынньы ыйга Кыым хаһыакка Сергей Васильев «Дорообо, Николай Николаевич» диэн ыстатыйата бэчээттэммитэ. Бу ыстатыйа киириитэ субу курдук истиҥ тылларынан саҕаланар. Николай Николаевич Окоемов биир бастакы ревком, хорсун партизан, улахан партийнай советскай үлэһит этэ. Кини бэйэтэ дьикти эйэҕэс майгылаах, туспа имигэс истииллээх үлэһит этэ. Киһини астыннарар, киһиэхэ ытыктатар салайааччы үтүө доҕор быһыытынан биллэрэ. Дьиҥ киһи аймах туһугар анаммыт кырдьыктаах дьону хайдахха харда көмө сатаабыт иһин син биир өрөгөйдүүр. 1939 сыллаахха бэс ыйыгар норуот өстөөҕө диэн үүнэ-тэһиинэ суох сымыйанан буруйданан түрмэ балыыһатыгар сэллик ыарыыттан сырдык тыына быстыбыт Николай Николаевич Окоемов үтүө аата 1995 сыллаахха реабилитацияламмыта. Саха норуотун эрэллээх уолаттарыттан биирдэстэрэ Николай Окоемов олоҕун оҕолоро, сиэннэрэ салгыллар. Кыыһа СССР уонна РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Инесса Николаевна Окоемова Москваҕа бочуоттаах сынньалаҥҥа кыыһын сиэнин кытта олорор. Уола Борис Николаевич Окоемов эмиэ дойду киин куоратыгар олорор. Москватааҕы Бауман аатынан Государственнай техническэй университет профессора, техническэй наука доктора, Российскай Федерация навигацияҕа уонна көтүүнү салайыыга академиятын академига. Төһө да үрдүкү салайар үлэҕэ сырыттар Николай Николаевич амарах аҕа кэргэн быһыытынан дьиэ кэргэнигэр кыһамньытын уурара. Хомойуох иһин кинилэр аҕалара Николай Николаевич сымыйа балыырга түбэһэн хаайыыга өлөрүгэр Инесса уоннааҕа, оттон Борис түөрт саастааҕа. Ол да буоллар кинилэр амарах аҕаларын туһунан бэрт сырдык өйдөбүл хаалбыт. Суруллубут суоруллубат диэн бэргэн этии баар. Сүүрбэһис үйэ отутус сылларын Саха Республикатын биир бөдөҥ салайааччыта Николай Николаевич Окоемов сүҥкэн үлэтин, олоҕун киэҥник көрдөрөр улахан үлэни ытыктанар журналист Дмитрий Ильич Пухов оҥордо. Ол курдук үйэ аҥара кэми айар үлэ умсулҕаныгар, бэчээт журналистика эйгэтигэр анаабыт, телевидение уонна радио туйгуна, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Ильич Пухов бастакы кинигэтэ Николай Окоемов үйэлээх үбүлүөйүгэр ананан 1997 сыллаахха бэчээттэммитэ. Онтон быйыл «Саха киэн туттар дьоно» диэн серияҕа Николай Николаевич Окоемов диэн кинигэтэ күн сирин көрдө уонна хаартысканан альбома таҕыста. Конечно, кини политическай государственный олоҕун сырдатаҕын. Оттон кини дьэ төрүттэрин, уустарын, кини айымньыларын, кини тылбаастаабыт үлэлэрин, кини атын салааларга үлэлээбит үлэлэрин, онноор Якутск пристав билигин ити Акимов олорор дуоһунагар Москва Якутск представителинэн кытта үлэлээбитэ. Кыым хаһыат редактора. Ону барытын кэнники сиһилии эдэр дьоннор историктар үөрэтэллэрэ буоллар диэн да мин баҕалаахпын. Конечно, 10 сыллаахха ол анараа кинигэни бэлэмниирбэн мин аны 10 сылынан саха киһитэ төһө даҕаны эрдэ туохтаммат. Өссө кинигэ таһаарыам 110 сыллаах юбилейгар сылдьыам диэн санаабакка оннук оччолор эргитэ да санаабат этим. Оччолорго уже мне 66-лаах киһи, билигин 76-бар дьаппыт. Онон бу быйыл туох да сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээх ыһыах буолла дии саныыбын. Николай Окоемов сырдык аатын кэнэҕэски кэмҥэ тиэрдиигэ кини биир дойдулаахтара Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ урут-уруккаттан түмсүүлээхтик үлэлииллэр. Өссө 1966 сыллаахха Быччыылык бөһүөлэккэ Николай Окоемов аата иҥэриллибитэ. Олохтоох орто оскуола 2004 сылтан кини аатын чиэстээхтик сүгэр. Ордук элбэх дьаһал быйылгы үбүлүөйдээх сылга тэрилиннэ. Итинтэн биирдэстэрэ күөх сайын сатыылаабыт кэмигэр ыһыллыбыт улахан үбүлүөйдээх ыһыах буолар. Мин саныахпар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ дьыл-хонук ааһан истэҕин аайы бу Николай Николаевич аата Саха сирин государственноһын олохтообут, саха норуотун культуратыгар, саха норуотун духовноһыгар бэйэлэрин кыһамньыларын ууран олохторун олоччу анаабыт, наада кэмҥэ толук даҕаны уурбут дьоннор ааттарыгар ааттаныы дии саныыбын. Биһиги сахалар ити өттүгэр дьиҥинэн үрдээх сөпкө дьаһанан иһэбит. Баһылай Балыс Никиипэрэп Күлүмнүүр аатын сэргэ Платон Ойуунускай Максим Омуһап аатын билигин ааттыыбыт. Биһиги ону сэргэ умнубаппыт, бэйэбит Маһары Базеков буоллун, Сэһэн Ордьоков буоллун, былыр 19 үйэтээҕи дьоннорбутун биһиги умнубаппыт. Бу билигин сүүрбэһис үйэни кытта тэҥҥэ умнуга хааллара сатыыр Сэбиэскэй былааһы олохтоспут бэйэбит чулуу дьоннорбутун. Ити дьоннор бука бары хайа кылааска, хайа былааска эбэтэр үрүҥҥэ кыһылга сыстыбыттартан тутулуга суох бэйэлэрин норуоттарын туһугар дьиҥ ис санааларыттан турулаһан үлэлээбит олорбут буоллахтарына, мин саныахпар кинилэр дьон-сэргэ махталын уонна өйдөбүлүн ылыах тустаахтар. Оннук дьаһанан иһэбит. Уонна бу сөптөөх дьаһал дии саныыбын. Бэйэлэрин бириэмэлэригэр республика таһымар үлэлээбит, республика таһынан Россияда биллибит дьоннорбутун аатын үйэтитэргэ биһи утумнаах үлэни ыытабыт. Ол курдук бу кэнники ылар эттэххэ Тааскай Николай Николаевич диэн эмиэ общественнай государственный деятель ауан сааһын республика таһымҥа бэлиэтээбиппит. Уонна Петр Васильевич Сомосов эмиэ юбилейнай сылларын былырын Күлүмнүүр Баһылабасын Кипиреп төрөөбүтэ 104 сааһын общественность республика эмиэ кинини бэлиэтээн турар. Ну, быйыл биһиги бу Сергей Баһылаев уонна Николай Николаевич Юрийдаах эмиэ бэлиэтээтибит. Ону барытын биһи түмэммит улууска бу патриотическай иитии ыччаттары үчүгэйгэ тардыы боппуруостарга түмэн үлэни хатыыбыт. Ону тобатын сүрүннээммит бу быйыл ыччат сылыгар кини сүрүннээммит эми батон холбооммут. Аны күһүн улахан манна түмүктэри оҥоруохпут. Ол оттон биирдэстэрэ Балаҕан ыйыгар геройдар күннэригэр отчуоттуохпут. Аҕыс геройнигэр уонна ахсынньы ый манныгы аҥарыгар Дьокуускай куоракка кирэми биһиги бу ыччат сылы түмүктүүбүтүгэр бу быйыл ыыппыт маннык улуу дьонно быдааттарын үтүлүгэ ыыппыт дьаһаллары батын түмүктээммит бар дьоммутугар онно татаарыахпыт. Үбүлүөйдээх 110 сылга анаммыт үлэ биир дьоһун ситиһиитэ бу тупсаҕай көстүүлээх тутуулар диэххэ сөп. Быйылгы сылга Окоемовка бөһүөлэгэр үс саҥа тутуу, 20 миэстэлээх сылаас сырдык эйгэлээх оҕо саада аһылынна. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга үтүмэн сыратын биэрбит уонна күн бүгүҥҥэ диэри кыһаллар үтүөкэн кырдьаҕас Егор Местников көҕүлээһинэн норуот культуратын үгэһин үөрэтэр сырдык билии үйэтэ буолар музей-библиотека үлэҕэ киириэҕэ. Ону тэҥэ дьиэни-уоту быспакка сылааһынан хааччыйар саҥа таас котельнай тутулунна. Оттон нэһилиэк киинигэр Куорбуһахха почта дьиэтин тутуу барар, оскуола интернатын дьиэтэ өрөмүөннэннэ, бөһүөлэк тас көстүүтүн тупсарыыга, ырааһырдыыга, көҕөрдүүгэ дьон-сэргэ көхтөөхтүк турунна. Онон поэт Сергей Степанович Васильев эппитинии, чахчы киһи киһитэ, норуот киһитэ Николай Николаевич Окоемов туһунан үтүө өйдөбүл Саха сирин ыччаттарыгар, бар дьонугар үйэлэртэн үйэлэргэ салҕанан бара туруоҕа.